ba nga oras yu amin kakapsat? Intayo nga rod iti panagadal iti sao ti Apo. Ket ti muna nga adalan tayo dahito topiko panakamo iti agnanayon nga Dios. Yung bagang oras tayo amin, ket turugyanan tayo daytoy nga adal. Mamati tayo iti panagdadanggay iti pudpudno ken si bibiyag nga Dios. Isu nga agnanayon ken agwaywayas. Tiko na tayo ti Ingles nga sovereign. Ken imparangarang na ti kinasyasino na kas maysa iti talo nga persona. Ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Ket isu iti nang parsua ken agayaywan kadagiti suamin a makita ken saan a makita. Ti Biblia ket saan nga makisubang iti kaadda iti Dios. No di ket di saritaan na ket di iti kaadana. Naipastek daytoy nga kinapudno iti kinaadda iti Dios. Ket ita mabalin nga saludsudan niyo kasano nga rod nga maamuan tayo ti Apo. When adada innem awagas nga naiparangarang wenno naipakita ni Apo Dios. Ti ebidensya nga da Dios. Umuna, so daytoy tinakaparsuan. Psalms chapter 19 verse 1. May kadwa iti konsensya. Romans 1 verses 18 naging gana ti 20. Ti mismo nga Biblia, dito ti may katlo. Agsipod ti sibubukay la Biblia, saritayan na ti kaadda iti Dios. May kapat, ti anak, awan sa bali, no di ni Apo tayo nga Jesucristo. Ti Juan, kapitulo 1, versikulo 18, ken Hebreo, kapitulo 1, versikulo 2. May kalima, ti Espiritu Santo, Espiritu ni Apo Dios. May kenem, so daytoy dagiti tattao ni Apo Dios. Isuda iti mangikaskasaba ken mangibumbunan na iti sangalubungan iti kinaadda iti Dios. Napateg iti panangammo tayo kadagiti banbanag may panggep ken ni Apo Dios. Gaputa dagiti panakaammo tayo iti Apo, isuda ti agbalin nga pangrukudan iti panagbiag tayo iti agdama ken mangipastek metten iti biag tayo iti masakbayan. Dagiti sumaganad nga banbanag saritaen na may papan ken ni Apo Dios. Umuna, isu na ket agnanayon. Psalms chapter 90 verse 2 kuna nametlaeng sakbay a pinarsuam dagiti banbantay wenno ti panangpadam ti lubong agnanayon kan a Dios wen Dios iti awan inggana. Kastamet ti Salmo 102 verse 27. Ngem pulos nga awan ti panagbali mo, awan panagpatingga ti biag mo. Isu nga ti Dios ket awan nang rugyan ken pagpatinggaan na. No di ket agnanayon. Kinapudno na ket isu na tinang parswa kadagiti isu amin. May kadua ket detoy agwaywayas wenno sovereign kun tayo umay ti Ingles. Iti Exodo 3:14 kinuna ti Dios siak ti siak. Dayto iti bagamto kadagiti Israelita. Imbaunnak ti mangawag iti bagina iti siak. Romans 13:34 aging gana ti 35. Kas kuna tinasantuan na surat, siya sino iti makamu ti panunot ti Apo? Siya sino iti makabali na mong balakad ken kuana? Siya sino ti adda na ipay na ken kuana tapno masapul ang masupapakan? Sigod nga daidin ken awan nagtaudan na. Kastamet nga awan pulos iti makaimpluwensya kadagiti aramid ti Apo. Awan ti siya sino man nga mangisuro ken ni Apo Dios. So dayta ti kayat nga sawen iti mahunko nga sovereign wenno agwaywayas. May katlo saan nga agbalbaliw. Malakias 3:6 kuna nametlaeng siak ni Yahweh ket sa anak nga agbalbaliw. Hebrews 13 verse 8 saan nga agbalbaliw ni Jesucristo. Isumetlaeng idi ita ken iti agnanayon. Ngarod saan nga agbalbaliw ni Apo kakapsat? Ti kas na siya sinuna, ti panpanunot na, dagiti sauna ket saan nga agbalbaliw. Numan pay ti tao ket alisto agbaliw, ngem ti Apo saan to pulos nga agbalbaliw. May kapat nga kinasya sinuna
Adda iti amin a lugar. Jeremias 23 verse 34. Awan ti makapaglemeng iti disso adyak makita. Diyo kadi ammo nga adda ti amin nga lugar, ijay langit ken ditoy daga. Ti Matthew chapter 18 verse 20 kuna na medlaeng tano sa dino tayan ti duwa wenno talo nga gumong gapu itinagan ko addaak kadakwada sa jay. So may nga dakkel nga talged para kadagiti agtalek ken ni Apo Dios iti daytoy nga kinasasino ti Apo. Agsipud ta uray kasano kasipnget iti kasasaad ket adda iti Apo nga mabalin tayo nga pagtaklingan. Uray pa itata ti sibubukel nga lubong ket mapadpadasan na daytoy pangta iti COVID virus. Ayan. Ngem agyaman tayo. Ta adda iti mabalin tayo nga pagtaklinan. Isu ti man nakabalin nga Dios. Agkararag tayo laeng kakapsat. Ti Apo saan nga dayo. No diket di adda iti sibay ti tunggal maysa akas ti kunana adda akto kada kayo aging gana ti panungpalan ti lubong. Mapantayo nga rod iti may kalima. Hebrews chapter 4 verse 13. Awan ti naparswa ang mailenged iti Dios. Si papanayag amin iti matang na ket masapul nga ilawlawag tayo iti Dios ti amin nga inaramid tayo. So amuna ti amin. No amuna ti amin kayat nga sawen makita na ti amin. Proverbio 15 verse 3. Amuna dagiti isu amin. Salmo 147 verse 4. Kastameten amuna amin may papan kadagiti tattao. Psalms 139 verses 1 ken 2. May kapat amuna iti napalabas ti agdama ken masakbayan. Aramid 15:18. Amuna dagiti mabalin ko mga mapasamak. Ti Matthew chapter 11 verses 23 ken 24. So manipod kadagitoy ammo tayo nga awan ti anyaman nga pasamak iti suamin asang kaparswaan. Ijay langit man wenno ditoy daga nga saan nga ammo ni Apo Dios. Numan pay ti tao ket mabalin nga makatakwat kadagiti baro nga banbanag para ken kuana ngem iti Apo sigud nga ammo na amin idin. Amin nga panpanunot sarita ket uray pay dagiti tagtagaynep ket ammo ti Apo. Ngarod mapnek tayo ken agtalged tayo nga ammo ti Dios ti kasayaatan para kada tayo. May kenem man nakabalin amin. Jeremias 32 verse 17. Pan nakabalin ti awag tayo tinusar ni Apo Dios idi nagparswa. Wen puno di jay ket isu ti man nakabalin amin nga Dios. Awan nga rod ti rumbeng nga pagbutngan tayo inton maamiris tayo nga dijay mangayayat kada tayo ket nabilbileg ngem uray pay kadagiti isu amin nga mapagtitipon a pwersa iti sangkaparswaan. Tayo nga rod tinang parswa ti amin. Agtalek tayo laeng ti Apo. May kapito ket isuna ti agturay. Awan iti panagduadua nga ti Biblia ket saritaen nga ti Dios ket isu ti agturay kadagiti angheles kadagiti amin nga espiritu uray pay iti diablo ken ni Satanas iturayan amin ni Apo Dios ti gijay. Amin ket iturayan ti Dios agsipud ta isu tinang parswa kadagiti isu amin. Ket awan ti anyaman wenno siya sinuman nga saan nga iturayan ni Apo Dios. Ngarud amin nga parikot tayo ket kabaylan nga sungbatan. Uray pa iti sangsangwen ti sangalubungan ita nga parikot. Adda iti pannakabalin ni Apo Dios nga mangtarabay mangsalwat ti tunggal maysa kanya tayo. Ken kastameten mabalin na nga pukawen daytoy anyaman nga pagdandanagan ti Apo wenno ti tao. Yeah. Awan ngamin itinarigat para ken ni Apo Dios. Ridaya tinagan ti Apo. Ti may kawalo ket isuna ket ayat. Ti Juan chapter 4 verse 7 to 8 ay ayatek agagayem agin nayat tayo. Agsipud ta ti ayat agtaod iti Dios. Anak ti Dios ti siya sinuman nga agayat ket amamuna ti Dios. Ti saan nga agayat saan nga ammo ti Dios
tati Diyos ket ayat. Madaydayaw tinagan ti Apo. When, dito iti muna nga paset na, dito panangadal tayo iti kinasyasino ni Apo Diyos. So marunon to datay may kadwa nga paset na, ti Trinidad a Diyos. May maysa iti talo a persona. Nada salud sa Diyo kakabsat. Mabalin nyo latang i-message kanyak. Mabalin kayo ti agkomento. Dito pa ba? Ket tapnon iti kasta ket ma-update kayo. Kadagiti sumarsaron ng tupay nga pagsasaritaan, pag inadalan, may panggip ken ni Apo. Ket ipis ito dito like, ken ag-subscribe kayo maten. Tapos mabalin nyo met nga i-share. Kadagiti wall yo, ti Facebook account, when message kadagiti daduma, ti messenger, tapnon pada tayo nga makapagadal iti sao ti Apo. Imbang oras, ni Apo Diyos mang bendisyon tunggal maysa.